Prezidente José Ramos Horta hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika Portugés, Marcelo Rebelo de Sousa, Prezidente Asembleia José Aguiar Branco, inklui ho Primeiru-Ministru Luís Montenegro, hodi ko'alia kona-ba Portugal nia tulun ba Timor-Leste durante luta ba libertasaun. Xefe Estadu José Ramos Horta hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira, kuarta-feira kalan loron 24 fulan Abríl tinan 2024, iha Hotel Intercontinental Lisboa. Horta dehan, nia parte hala'o enkontru ho líder boot sira portugés ne'e, atu ko'alia kona-ba Portugal nia apoiu maka'as ba Timor-Leste iha luta libertasaun. Ho sira hotu-hotu ha'u ko'alia liu kona-ba potensiál para Portugal aumenta nia prezensa komersiál, ekonómika iha Timor-Leste. Wainhira ita Timor-Leste izoladu, mas mesak ita-nia populasaun 1.400.000. Ita-nia ekonomia ki'ik loos. Mezmu ke Timor-Leste bele sai riku boot ba futuru, hetan tan mina, hetan tan gás, ita la hatene. Bainhira maka Greater Sunrise hahú dezenvolvimentu, ita la hatene. Mas mezmu ke ne'e realidade karik, Timor-Leste nia ekonomia sempre kontinua 1.500.000. La'ós merkadu ida importante. Maibé ita tama ASEAN, merkadu 700 milhões. Ne'e signifika Timor-Leste sai hanesan atrasaun ba investimentus. Timor-Leste bele sai hanesan armazén boot ida ba karga. Hanesan Singapura. Singapura nia produsaun industriál la'ós boot. Tanba rai ki'ik tebetebes, ki'ik liu Timor-Leste. Entaun la iha produsaun industriál boot. Singapura hanesan armazén mundiál ida. Karga lubuk ida hotu-hotu, toneladas, milhões ba milhões, ba para iha Singapura. Singapura mak fahe ba mundu. Timor-Leste mós bele sai hanesan armazén boot ida. Hanesan Dubai, Dubai mós armazén boot ida. Portu be Dubai ne'e, entre be sira be boot liu mundu ne'e maka Dubai. I Timor bele sai ba futuru armazén boot ida ba produtus portugueses. Portugal nia indústria, standard União Europeia, nia indústria farmasêutika, farmásias, medikamentus, ekipamentu médiku, i sira-nia produtus alimentár ne'ebé hanesan em lata, ne'e, enlatados, kualidade mundiál. Sira-nia moda agora hanesan famozu iha mundu, Portugal nia moda. Portugal nia sapatu númeru 2 iha mundu, primeiru sempre Itália. Portugal númeru 2 agora. Sira-nia viñus, ne'e, tua, buat sira-ne'e, kualidade mundiál. Maibé sira buka merkadu. Entaun sira mós interesadu iha merkadu ASEAN de 700 milhões. Timor-Leste bele sai hanesan armazén boot ida. Entaun ida-ne'e maka ha'u ko'alia, aprezenta ideias. Primeiru-Ministru kontente loos ho ideias ida-ne'e. Ha'u fiar ke nia sei fó instrusaun ba nia ministru sira. Para depois ko'alia ho ita-nia governu, haree koko ideias ida-ne'e. Ne'e mak ohin ko'alia di'ak ho, liuliu ho Primeiru-Ministru. Prezidente Parlamentu, ema ida kultu tebetebes, ho estudus boot, esperiénsia boot, uluk nia Ministru Defeza, ha'u koñese tiha ona. I nia ema jurista boot ida koñesidu. Nia mós hakarak reforsa relasaun Parlamentu Portugés ho ita-nia Parlamentu. Ministru Negósius Estranjeirus foun mós ema ida esperiénsia kle'an, boot, matenek. I ne'e hanesan aliadu forte tebetebes Primeiru-Ministru nian. Nia mós kontente loos ho ideia sira ami ko'alia, diskute. Portugal sempre prontu atu apoia Timor iha área hotu-hotu. Tinan 20 resin ona mak iha setór defeza e seguransa Portugal nia apoiu maka'as, ajuda na relasaun metin ho F-FDTL, ho PNTL. Aleinde ne'e, enkontru ho Prezidente Repúblika Asembleia, José Aguiar Branco, iha Asembleia da Repúblika, ne'e ko'alia kona-ba asuntu bilaterál entre Timor-Leste ho Portugal. No Xefe Estadu mós halo enkontru ho Primeiru-Ministru Luís Montenegro, iha ninia rezidénsia Lisboa, hodi ko'alia kona-ba oinsá mak bele aumenta komersiál ekonómiku iha Timor-Leste. Husi Portugal, Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.